Ka jala Meghalaya haksi palai kala saki bakidan hadu kalai ngut kibriyo kibayo covid kabakan thop ya kisibau ngut kisipai BSF bat lai ngut kiriyo pai ba habakaren bat kila thai kubor umatri katran kakoi khia ba el hek ulai thu bai wei bali yatho sapatna bat arngut kibawana Delhi kanthop ya wei samla pule Sipungut kide na po BSF wei di bawan na po Delhi di kena pule dan tasai wei pule kide kiba let sapo Patna balik yatho shwa ka lockdown ga let jatai jadi one pai pule ha ka chitarik Julai tikila le ya ka test ke na dosodong but meneng sin ayo i umi positive case na preng jogi tuki one pai la titang iwei ide kenthei ibana silo hadu menda ngiladon nriu teli ki active cases kibala de pha sampul mentes hadu menta gilong hadu menta singi gilong arfu hajar san spa saupo rr san saunot nang ta kibala tested negative hadu menta singi kibala ilong negative kilong arfu hajar sispa saupuwe tiba dang up pede yang report adu benda yang result yang jongki kiba test kilong aspa kandai fusan nang tade kibalawan fai kinong Meghalaya borok kibalawan fai yang Meghalaya adu benda kasngi kandai trik Julai kilong arfu hajar kandai spa arfu lai kini gede ka update status yang COVID-19 agak state yang Meghalaya ke jongi di Apo East Coast Hills total kalong Saupunyo nang tade Apo Riboy District total kalong Khatsan East Jaintia Hills District Idang Iwei West Garo Hills District Laingwood di kiba dan kita hingga update kibla recovered adu mentah kilong sausan kibla klat tidak dan hitang arngut